2 Tirmorti sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 20 nae 21 heu nar, ghaqkhaer Pawrluv nae Tirmorseq-anr bae bofnaeq-euq Jarlif pyeuf nga lawr. Tirmorseq aqyawf yaqguq-a de. Tirmorseq nar yaqguq mirnae, aqyawf Miqyaer gharduq gar mr ngae, ghaqkhaer Pawrluv nar aqyawf tsawrkhav khavlar-euq mirnae, aqyawf nae maeqtaq uqduq tiq nymr gar bijawr haw-euq mirnae, aqyawf cawqnav-aer heu taqbof-awr nae, Tirmorseq-anr bae ghaq bifnaeq nga. Iqnan aqduimaf Miqyaer gar mr yaf nar heulof yaghae-a de laer, Miqyaer-euq gar mr yaf nar Miqyaer nuikhanr shirni aqduimaf yawdaef yadaef-a de laer, ghaqkhaer Pawrluv nae Tirmorseq-anr bae bofnaeq-euq Jarlif ardeuv pyeuf nga lawr. Sanqbof yawhuiq 2 yawrzaq 20 nae 24 keuvni guinae narhaq-eu ma. Nymr nymrma tiq nymr lafkhoer khmqmaq oeqtsaf ghawqmyani jav-euq mae. Tiqdeuq nar-aq, pyur hawr-eu shuir nae taev taq-awr, tiqdeuq nar-aq, darkawq hawr-eu mirtsaq nae janr taq-euq mae. Tiqdeuq nar-aq, bawq ir ghae ngae zmq-eu gharduq pyeuf-awr, tiqdeuq nar-aq, aqmyanmyan zmq-eu gharduq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq tiqghaq nav yawhaiq jeq khoerdeuq dawqtawvluf-anr yawqha yawqha shawr dzae jir nar, huiq-eu gar gharduq aqyawf-anr zmq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf yawsanr ghaq-anr ghawrmawr anaeq taq-euq gardanr tsoeq-eu jeq pyeuf-awr, yawmuiq jeq mr-eu gharduq zmq-eu laer laeqhmq dan taq-euq jeq pyeuf-eu mae. Zaqguq deuq nuikhanr jav-eu jeq-anr gar jawr jawr-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr cawba naeqlaf laer kurluf-eu, nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer yawtsaq yawdawr jeq jan-eu jeq, jan-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, tsaqler dzoerler-eu jeq, heudeuq gharduq laejae laejae duidui-awr, aerkhawf gardanr maqtsoeq-eu tsawrpyaer pyaer-eu jeq-anr garmanr kaq gar nae gar jawr jawr-awr, khoerdeuq-aq, iqdaeq iqcaer-anr uqduq duq ler-eu mae laer nawr siqnya mae. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqkhav-aq, aqcawq naeq-aer maqya caevdzaq-a. Aqyawf-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr ghawqshaq gaq, ghawqshaq yagaq-awr, nuima ghawrmawr, nuima ghawqmanrni taqnya-eu muiqdui dui-eu mae, muiqdui dui-eu maeq-eu tsov-eu saqlaq yabi pyeuf mae jeq. Jarlif heudeuq-anr tafler nae iqnan aqdui-a saqlaq aqdui-anr ghaq bifnaeq laf taef-a lawr. Aqdui-a nuima lavsav lafkhoer narhaq geuf kar-euq beu. Guiqlanq huiqma. Baeqler-awr bae, Jarlif heudeuq nar, ngamaf Jarlif sawr ymr-euq Jarlif ardeuv laer heulof tserdov taq nae geuf taq lor-e. Khoer aqjox-aer nga aernar, aqgeu aqmaqkaq lawr, yawqha mawrdo heu tsiqshawr dzeur-eu taf nar arpoeq baw, maqbaw-eu jeq nae tsiqshawr dzeur-eu taf nar arpoeq baw tsawrhaq pyeuflar nae, muiq-eu shawr tsawrhaq pyeuflar nae, yawsanr jir ymq-eu gardanr tsoeqni pyeuflar mae laer boftaq-eu Jarlif ardeuv heu hmq geuf taq lor-e. Yawmuiq nya lor-e, Jarlif heu yawqjawr nav gui-awr nae yawqha-anr bae saqtiq bifnaeq laf-eu. Aqduimaf mawrdo yawmr bar tsiqshawr nae yadawq-a de, yaghae-a de, heulof ghae nae mirtsaq Miqyaer aqduimaf-anr bae ymq naeqlaf laer, heulof ghae mirnae yawqjawr navluf yawqha-anr bae saqtiq bif-eu jeq pyeuf nya lor-e. Ardanqbae nae ngar jir ni ardanqbae dzaw-ir ngae ma, tsawrdzaeq dzaeq-aer can ma lor-e. Lmrpir deuq aqyuif deuq sheuqsheuq-aer dawqdae gha-aer uqcif paw ni tiqpov nar, lawqkeuv laeqhoeq laeqhoeq irdov irdov-aer maeqsar bae-eu, cemcmq dzaq-ir la, mq ghaqtar dzaq-ir la, tov can tiqmir-awr nar, ngaqshaq beu-ir lor-e, Ngamaf-euq Jarlif dzaw yur nar-anr paw gharduq ngaqshaq lan lanma smq lan jav. Uqcif paw ngaqshaq beur yawr byawq lor-e. Bartaq yur nae nar gardzer gardzer tsuif tsuif can-ir nar, teugar ngaq bawqlaw meur lawr, pavni nawq meur, ngaqshaq teu yufkhav taq lof-aer-euq tiqjeq maqsiq nya lof-aer tov jawr-a le. Largawv dzer tov-aer gar lawr, nawmaf siqnya-anr ngaqshaq nyaef dzaw taq deuq. Bartaq dov nae nar, smr laeqhmq nae lawr, tsaq-oe arcav khoerdawq-anr nae laer-eu beu nar, beu-a nya. Tiqmir-awr nar ngaq lo tser lo laer beu-a nya lor-e, ngaqshaq oedov ngae mir-a. Nar lan yawhuiq mir-aer khoer tiqpov can jawq nae ghofle ngae-aq, ตี 1 ตี 2-aer khawf bar byan-a jeq lor-e. Tiqpov nav saqlaq lor khawf mawrmawr-eu, cawqmaf-aer yabof mae, ngar heu taf nar maqpar janr ma laer laeq-ir mir-a laer lor-e. Aqcawq yuf ngae maqyuf ni can-ir laf laer lor-e. Nar heu mirnae, Jarlif sawr ymr khawf ni aqduimaf-anr bae bi dzawgeuf-eu lawr, shiqwir bi dzawpar-eu jeq pyeuf nga. Nar iqnan aqduimaf Kalizaq deuq jir ni aryamq baw nga lor-e, aqduimaf jir ni lavpar-eu dzaw-eu aryamq khoer tiv lafkhoer baw nga. Tser lafkhoer boftaq-euq ymr tiq ymr lafkhoer nar, ymq-eu keuka hmqmaq kuqtsaq, ymq-eu keuka teu ghawqmyani jav mae jeq. Tiqjeq law nav khoer-aq shuir nae janr taq-euq, tiqjeq law nav pyur nae taev taq-euq, tiqjeq law nav darkawq nae janr taq-euq, tiqjeq law nav mirtsaq nae taev taq-euq, tiqjeq law nav yawbui bui gar ymq-eu gharduq, tiqjeq law nav yawqjawr navluf ymq-eu gharduq laer jir jav mae jeq. Ngeur mae-aq, iqnan aqduimaf-eu ymr lafkhoer shuir jav ma. Shuir aqgeujeq janr taq-aer, hmqmaq janr taq-aer laf? Naqli-aer laf shuir. Myaqmyaq nar aqduimaf nar shuir nar, aqjeq-a, lawrdan lawr-e, lafbae, lafduv, tov-aer janr-a. Nar pyur nae, pyur nar uqkhov, uqkhov lawr aqkaq uqkhov uqcoer, tov-aer mir geuf-eu, khoerkhawf ni pyur nga. Nar smrmuiq deuq nar tiqghaq law nav beu, hmqmaq meur-awq ni pyur nae janr taq paq lawr-e, kaev nav maqaer, maqngeur nar shuir nae janr taq-euq, maqngeur nar sanqpaq ymq-eu nar beu, aqyawfmaf hmqmaq meur khawf ni shuir-eu meur kuqtsaq meur khawf ni tov-aer nae janr taq khawf jav paq. Yawqnan navmaqymq nga laer-aq aqyawfmaf smrmuiq mirnae lawr tov janr taq-awr nae bi hawmuiq-eu, maqngeur nar ghawqmya kar tiqpov nav ymq-eu bi hawmuiq gharduq khawf janr taq paq. Dubai-awq meur gar ngeur dzaeq shuir taef-aer lor-e, maqngeur nar bawleq deuq ghawqmyani ghawqmya jeq janr taq jir ni jawr taef-a lor-e, shuir nae janr taq khawf jav, pyur nae janr taq khawf jav, darkawq nae janr taq-euq nar beu, ghawqmya jeq jav ngar nae iqnan aqduimaf kayaq nar darkawq darlaf lafkhoer nae taef tov daef daef-eu ka baqda mirnae, mirtsaq nae taev taq khawf jav. Khoer nae ba nar oeqlanq teu nar, mirtsaq nae taev nae ymq nga lor-e. Teumirnae ymq-eu keuka teu tiqjeq tirjeq teu maqdur ler nga lor-e. Ymr tiq ymr lafkhoer ymq-eu keuka ghawqmyani jav nga-aer teu aqgeujeq-aer mawf nga-aer nar, iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr lafkhoer khawf ni tsawrhaq ghawqmyani jawr maqnga laf? Aerkhawf ni tsawrhaq yawqghaq nav tiqkawv lof durler mae laf? Tsawrhaq nmr yawqghaq nav tsawrhaq nga lor-e. Aerkhawf ni yawqghaq navluf tiqkawv lof maqdur ler-a. Tiqghaq law nar tiqpaw dzerdzaq nya, tiqghaq law nar tiqpaw dzerdzaq nya, tiqghaq tirghaq nya-eu khoer maqdur ler-a lor-e. Tiqghaq law nar yawawv, tiqghaq law nar yawgor, tiqghaq law nar yawcur, tiqghaq law nar yawjaeq, tiqghaq law nar shaqjir yawba, tiqghaq law nar shaqjir yawnav, tiqghaq law nar hawqnyoer janrkuir nya, tiqghaq law nar ymr tsov nya, tiqghaq law nar moeqtsoeq guf nya, tiqghaq law nar nargawr gar lavsav nya, tiqghaq tirghaq heu maqdur ler nga laer aermawf-eu dawqtsuif khoer pyeuf nga nae, aqduimaf yawdaef daef-eu nar tiqghaq tirghaq maqdur ler-a. Tiqghaq nae nya-eu tiqghaq tirghaq khawf ni maqdur ler-a. Aerkhawf ni yawqghaq navluf arpoeq tiqkawv lof-aer baw mae laf aernar, arpoeq tiqkawv lof-aer baw mae lor-e. Miqyaer aqduimaf-anr bae baenaeq taq nar, yawqghaq navluf gardanr bae coeq taq mae lor-e. Ngaq-anr gardanr maqcoeq nya laer taqnoeq. Aqduimaf-anr bae bae-euq nar, Miqyaer sharnoeq-awr nae, Miqyaer noeqkeuv-awr nae, noeqtsaev-awr nae, aqduimaf-anr bae bidaef le-euq mae. Teumirnae, iqnan aqduimaf yawqbawr bawr daefle-euq maqnga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf aqgeu tiv jawr maqkaq, aqduimaf yawmuiq muiq-aer jawr-euq lor-e. Aqgeu tiv jawr khawf ni aqduimaf yawmuiq muiq laer khoertiv lafkhoer mr-euq lor-e. ขอให้เราทำในจุดที่เราอยู่ให้ดีที่สุด Aqduimaf jawr-eu tiv lafkhoer aqduimaf yawmuiq jeq mr duidui-awq. Aqcawq nae taq daeqdzaq lor-e. Aqcawq nae daeqdzaq nar, aqduimaf nuima nyir-a. Aqcawq nae daeqdzaq teu-aq, arsaq saq-eu maqbaw lor-e. Aqcawq nae daeqdzaq teu-aq arsaq saq-eu maqbaw. Nawr smrmuiq muiq-eu garkawv khawf ni aqcawq nae daeqdzaq nar tiqjawr arsaq saq-eu maqbaw. Nawr yawawv nar aqcawq yawgor deuq haw nar nawr khawf ni yawawv maqnga laf lor-e. Aerkhawf ni nawr yawawv deuq-anr bae haw nar nawr khawf yawgor mae. Teumirnae daeqdzaq-eu jeq teu-aq, arsaq saq-ir maqbaw lor-e. Daeqdzaq baqda mirnae, heulof-aer aqcawq lof maqjav, aqcawq lof maqmeuq, heughaq heulof-aer ghaq heulof-aer ngar aqjeq mirnae heulof lof-aer nar nuima nyir lar taef. Teumirnae heulof maqdaeqdzaq ni, yawqha janrnya tiv-anr bae, yawqha yawmuiq muiq-aer janr-eu taf nar, khoer mae lor-e, muiqdzaeq dzaeq-eu, muiqdui dui-eu jeq pyeuf-eu lor. Lar mae jeq lor-e. ถ้าผู้ใดชำระตัวให้พ้นจากสิ่งที่ไม่มีค่า เขาก็จะเป็นภาชนะที่มีค่า ซึ่งชำระให้บริสุทธิ์แล้ว เหมาะที่เจ้าของเรือนจะใช้ให้เป็นประโยชน์ พร้อมกับการดีทุกอย่าง Aqgeu aqmaqkaq yawqha mawrdo yawqha yawmuiq lavshawr-eu taf nar, aqyawf gardanr coeq-eu tsawrhaq pyeuflar, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuflar nae, yursanr jir zmq-eu gharduq gardanr coeq-eu tsawrhaq pyeuflar mae jeq lor-e. Aqduimaf hmqmaq maqaer, maqjov sawr taq ni jav taf nar, aqduimaf zmq mawf mya laq? Maqzmq mawf lor-e. Nawr jov sawr taq nae yawmuiq-aer ov taq-anr nae lavgui taq nar, aqduimaf khoer yawmuiq mae lor. Teumirnae, nawmaf hawqdzaq daev ghaq taf nar, hmqmaq jov ma laq? Maqngeur nar, nyiq sawr paeq pov byawr dzaq-eu keuvlar nae mirtsa jov-aer laq? Myaqmyaq jov janr. Tser lafkhoer boftaq, aqduimaf lavsawr taq nae jav-eu taf nar, yursanr jir-eu, yursanr jir-euq yawsanr paeq-aq zmq ngae khoer, yawawr-aer yawmuiq jeq zmq nya mae-aer nga. Aqyuif aqnyir deuq, yawsanr paeq-anr bae aqsur-anr bae bof keuv taq nga-aer nar, Miqyaer-anr bae ngaeq keuv taq nga lor-e. Iqnan aqduimaf uqduq tiq mr lafkhoer jawr-eu tsawrhaq nar, keuka tiq ghaq lawr nar shuir nae taev-euq, tiq ghaq lawr nar pyur nae taev-euq, tiq ghaq lawr nar darkawq nae janr-eu, tiq ghaq lawr nar mirtsaq nae taev-euq, ghawqmyani jawr nga. Tiqjeq lawr nar nar ghawqmyanr kar tiqpov nav ymq-eu, tiqjeq lawr nar nar yawqnan navluf ymq-eu khawf ni jav nga. Nar ymq-eu khoerghaq aqsur ghaq nga aernar, Miqyaer nga lor-e. Yawsanr paeq aqyawf nar aqsur-anr ngaeqkeuv taq nga aernar, yawsanr khoerghaq nar Miqyaer-anr bae ngaeqkeuv taq. Nar Miqyaer aqduimaf-anr bae ymq ni gharduq nar, aqduimaf mawrdo laeqya laeqhmq dan taq nga. Aqduimaf-anr bae Miqyaer bi ymq mawf mya laq? Ghawqmya ghaq Miqyaer nae bi ymq mawf-a. Aerkhawf ni Miqyaer aqyawfmaf-anr maqymq-a. Ghawqmya ghaq bi ymq mawf-eu khawf ni aqyawfmaf maqpar lar, aqyawfmaf maqlaeqhmq dan taq baqda mirnae maqymq nya beu. Nawr lo maqkhar dzaw taq ni jawr nar, nawr aqcawq nawq-anr bae lo bi khar-ir ma laer bawle-aer lo khar naeq-aer sanqpaq lo khar naeq-aer nga, aqduimaf maqkhar nya beu. Nawq-anr bae bi khar mawf-eu khawf nawr maqkhar nya beu. Aerlof-aer nga lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf ya laeqhmq dan taq nga. Aerkhawf ni laeqhmq dan taq nar lo bi ngawq dzaw-aer maqngeur. Ngar yawjeq majeq dawq-eu nae aqduimaf mawrdo aqjox ya laeqhmq dan taq nga aernar, maqsawr-eu jeq ya tsiqsawr nga. Yawqha mawrdo juq ya tsiqsawr nga. Heu nar, aqkhaer Pawrluv Tirmorti-anr bae aqyawf-anr bae ghaq bifnaeq-eu mae. Nawr mawrdo yawmuiq paq tsiqsawr taq Miqyaer bi ymq gharduq laer tov ngaeq taq mae lor-e. Iqnan aqduimaf Miqyaer gharduq gar mr mawf taf nar, Miqyaer nae bi ymq mawf taf nar, aqduimaf juq ya tsiqsawr nga. Aqduimaf maqtsiqsawr ni, aqduimaf-euq daef-eu zir yawqbaw sanrluf-aer hardaef mawf-eu daef-eu taf nar, aqduimaf aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nya mae-a? Guiqlanq maqpyeuf nya lor-e. Aqcawq bi dzawgeuf par aqduimaf daef nya mae-a? Aqduimaf khawf ni maqdaef nya. Teubaqda mirnae aryaer huiq-eu jeq nar, aqduimaf juqhu ya tsiqsawr nga lor-e. Maqsawr-eu jeq nae yabi tsiqsawr. Iqnan nawr ngar aqsurghaq teu aryaer huiqdui dui-eu jeq maqngeur nga. Aerkhawf ni nawr bi tsiqsawr taq ma laq? Khoerngae aryaer huiq-eu jeq pyeuf. Nawr tsiqsawr taq-awr laeqhmq dan taq ma laq? Nawr Miqyaer nawq-anr bae bi ymq gharduq heu aryaer huiq nga lor-e. Mae iqnan aqduimaf jir ni laeqhmq dan taq-awr nae, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer aqduimaf-anr bae ymq nya paq-aer laeqhmq dan taq-awr laer aqyuif aqnyir deuq bae tov-aer nae mawf mae. Khoer nae baqma liya jir ni laeqhmq dan taq-eu baqda mirnae, aqyawf nar yawr mar muiq aqbur tiq ghaq, yawr mar sawr aqbur tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, Yeqsur aqyawf-anr bae ghoe-awr nae lor-e, aqyawf mqmav ghoe nae daefle-euq mae. Mirtsaq khoertav aqbur ghawqmyani jawr mae. Aerkhawf ni Maqli Miqyaer-anr bae yawzeu baw, Miqyaer gaq-eu tiq ghaq mirnae, Sanqpaq Miqyaer Maqli-anr bae ymq mae lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni laeqhmq dan taq-awr Miqyaer aqduimaf-anr bae bi ymq mawf-eu taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae ymq-eu taf nar, aqduimaf guiqlanq ghawqmyani ya mae, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Miqyaer ymq khoer nar or le-aer garma bi duq khoer taef maqngeur lor. Miqyaer duq gar mr ghawqmya jeq jav. Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq laf mae lor-e. Nar iqnan aqjox yaghae nga aer taf nar, 22 lafkhoer boftaq, teubaqda nae nawr yaqguq-eu lor-e. ดังนั้นท่านจงหลีกหนีเสียจากราคะตัณหาของคนหนุ่ม และจงใฝ่ในทางธรรม ในความเชื่อ ความรัก และสันติสุข ร่วมกับผู้ที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์ Nawr yaqguq-eu nuima lor-e, nuikhanr teugar bae gar jawrjawr-eu jeq. Tirmorti nar aqyawf yaqguq baqda mirnae, Pawrluv aqyawf-anr bae tov-aer ghaq bifnaeq-eu mae lor-e. Iqnan aqduimaf yaqguq guq ngae lor-e. Aryaer huiq nar ma, aqbur aqli-eu garkawv mae, heugar bae aqduimaf yawkhav khav yayan-a lor-e. Yaq ghawqmya ghaq sanqbof aqjeq mir maqdzaw jir nya nga. Maqngeur nar bof aqjeq mir maqsawr dav nya nga aer taf nar, cawqcawq-eu siqnya lar lor-e. Aqcawq uqcif paw kanbar bof nar โทรศัพท์ uqcif mirlanr ngaeq bya. Khoerghaq gaq nya, heughaq gaq nya. Khoerlof ngaeq baqda mirnae, nawr tiqhae larkhaeq aryamq khoer nar yawbyawq-awr dur-a. Aerkhawf nawq tiqyir lan yasaq mae nar khoer baqda nae, nar tiq ghaq lawnav gharduq nar, yaqguq-aer ngae aqyawf arbof dzaw aryamq yawmuiq-aer dzaw baqda mirnae, khoer nae yawshaq dur khawf ni aqyawf tiqzir nar yawsar sar yadaef mae. Aqjeq mirnae nar aqyawf artiv-anr bae jawr khoer aqgeu jeq aryaer huiq nga laer aqyawf siqnya baqda mirnae. Ngeur mae aqyuif aqnyir deuq. Ngeur mae-aq, ngeur mae lor-e. Nar teumirnae heu yawkhav khav-aer yayan nga lor. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq jir ni yawkhav khav yayan nga. Maqngeur nar aqcawq nae ngaeq-eu duq-or, Kalizaq geuf taq khawf ser nawr heulof can nga lof can nga, ser nawr yawqjawr nav yaqpir nae taer jir caer bar mae teu jur maqpu-a laer heulof taer ngaeq nar, daqgar mae-aq, daqgar ma lor-e. Miqyaer lafkhoer jawr baqda mirnae heu pawdzer yawkhav khav-aer yayan nga lor-e. Aqcawq nae hawngae saqtiq maqbi jav paq-aer aqduimaf yacaev paw nga jeq yacaev paw. Aqma aqjox dur nga aertaq nar, Yorsaev lof-aer lor-e. Yorsaev khoer nae ba sanqpaq lawr Pawtiqfar laer-euq yaer aqyuif geuf taq-euq nymr paeq-a gar gar mr naeq-aer nga. Yorsaev nar aqyawf yawlawq mirnae lawr, mawrdo tsaqler mirnae, khoergar yaer aqyuif khoerghaq-euq miqyaq aqyawf-anr bae yale nga lor-e. Tiqnan keuvle ngae aqyawf haqdzer-aq maqjawr-eu mirnae, Yorsaev jawrgar oe-awr nae Yorsaev-awr laer heugar tiqpov lar ser laer kur nae, aqyawf-euq hanr nawr-anr bae lawr aqyawf yuf-ar bae bi le-anr nga. Nar Yorsaev nar aqyawf heulof-aer garma Miqyaer-anr bae yawzeu baw-eu mirnae, aqyawf-euq cawrnae lawr, aqyawf yawsanr ghaq aqyawf bawle-anr bae gaq-eu mirnae, nuima taq-eu mirnae, aqyawf heulof-aer garkawv maqjanr nya laer siqnya mirnae, yawkawr kawrmar caevdov nga lor-e. Caevdov ngae tiqjawr aqyawf paerkhanq paerma khoer aqbur ghaq nae gheu laev yaf-anr nae bijav yaf-anr nae, aqyawf nar gur ngaq ser laer Yorsaev laer ngaq-anr bae yawbawr bawr janrlar nga laer lor-e. Nar khoer baqda mirnae aqyawf kawq-anr bae bidawv sawq mae, aqyawf maqjanr laer gar nae. Teumirnae iqnan aqduimaf Yorsaev lof-aer caevpawr-eu yasiq nya nga. Yaqguq deuq maqaer, hawr nae yawsanr jir baw deuq maqaer, yawkhav khav yayan nga. Aqduimaf aqdzer yaq deuq maqaer, yaqmiq yaq deuq maqaer, heulof-aer garkawv-anr bae yawkhav khav yayan nga. Maqngeur-eu taf nar yawsanr jir ghawqlar pyavlar maqnga la. Teumirnae yawkhav khav yan, yawkhav khav Miqyaer lafkhoer yawmuiq muiq-aer yadaef nga lor-e. Nymr aerma ya ghawqmya nga de. Sanqbof dzaw yaq deuq maqaer, ghawqmya aqma aqda jeq-a ghawq-ir maqnga lor-e. Nymr ngaq sanqku nae dzaw aqbur yaq tiq ghaq jir ni, aqnyir tiq ghaq nga maqngar siqnya lor-e. Aqyawf jir ni heu ngaq miqyaq nae byaer ma laer aer can mae lor-e. Yaq-anr bae yawsaq gaq nya-aer nae, nawq-aer nya, tsawrmawq tsawrkhav kur-awr nae ngaeqghawq maqngeur nar, ghaenya nar, yawmuiq-aer ngaeqshawq-awr nae of khof lar-awq laer, yaq-anr bae yawsaq yagaq nga laer aqyawf-anr bae tov-aer nae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq iqnan aqduimaf ghawq-awr nmr yawf-awq mae, nawr ngar ghawq yawf-awq mae lor-e tiqjeq maqtaf-eu mirnae. Aerkhawf ni nawr ghawq-eu taf nar siq-aer ma, aqsurghaq ghawqshaq gaq-anr par nga laer, yaq ghawqshaq gaq-anr par-aer de. Siq-aer ma, yaq ghawqshaq gaq-anr nar nawr-euq maqcur, nawq-eu miqyaq maqcur beu. Aqsur nae jawr-a, aqpoeq aqpiq nae bijawr nae dzaqdaev maqdzaqdaev maqsiq. Aqpoeq aqpiq khawf ni teu nar nuima gaq-anr nae cu-euq maqpar-anr khoer-a lor-e. Yawqha yaq-anr yawqha yawmuiq maqcu nya gar. Siq-aer ma, teumirnae heulof ghae nar, yaq ghawqshaq gaqlar paq-aer. Teumirnae aqduimaf heu pawdzer dzaq jir ni yawkhav khav yan nae yawtsaq yawdawr pawdzer, ghoer gaq-eu nuijan pawdzer, ghoer gaq-eu pawdzer, aqduimaf jir ni ya laejae dav nga lor-e. Mircif jir ni aqnur shaw ngamaf jir ardanqbae-awr nae dzaw ma lor-e. Smrmaq lar, aqnur shaw khawf yawkhav maqjawr-eu baqda mirnae ma. Nyiq sawr paeq jawr heumyav maqtser lar taef laer noeqtmq ma lor-e. Aqgeu-aq tiqkawv lof-aer Jarlif dzaw mawf nar, tiqkawv lof-aer kiqtar dzaw dawqshar shar, tiqkawv lof-aer uiqler mawf nar, nawmaf jir ni lar nya taef lor-e. Aqnur shaw deuq-aer ma yaqguq deuq jir ni lar mawf nya noeq nar tiqkawv lof-aer lar-awr nae, uqduq tanqnymr bae ghansaf-awr nae nan, yawqmir navluf aqduimaf tiqkawv lof-aer gar, tiqkawv lof-aer dzaw dav ma lor-e. Heu aqjeq baqda mirnae aernar, Miqyaer lafkhoer, nuijan lafkhoer bi yif mawf-eu baqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer bi laejae mawf nya lor. Lafov paw aqjox boftaq nga aernar, aqdzawq argan pawdzer lor, อย่าข้องแวะกับปัญหาอันโง่เขลาและไม่เป็นสาระ โดยรู้ว่าปัญหาเหล่านั้นก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาท ฝ่ายผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าต้องไม่เป็นคนที่ชอบการทะเลาะวิวาท แต่ต้องมีใจเมตตาต่อทุกคน เป็นครูที่เหมาะสมและมีความอดทน Caedzaq-eu pawdzer, aqdzawq argan pawdzer tov-aer gar bae aqduimaf taq เกี่ยวข้อง ler jeq lor-e. Taq เกี่ยวข้อง ler laer aqjeq mirnae aernar, khoer arsaq saq-aer uqduq khoer-aq caedzaq-eu taef mae jeq. Nar caedzaq-eu heu nar beu-eq, maqngeur-eu jeq, harngeur-eu jeq, aqcawq garkawv ngaeq-eu, aqcawq garkawv ngaeq ngaeq-aer luf ghaq luf ghae-aq jer, heu-aq luf ghae-aq jer laer, ngaeq byan jir taq nae tiqjeq maqngeur gar yawqha yawqha sharnoeq sharnoeq-aer ngaeq-eu jeq nga lor-e. Arsaq saq-aer ngae tiqjawr nar khoer-aq caedzaq-eu jeq garkawv pyeuf-eu taef. Hawr nae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq gharduq gar mr-eu tsawrhaq taf nar, tov cae dzaq-eu tsawrhaq taqbi maqya bipyeuf-a. Aerkhawf ni nuima ghawqshaq gaq nuima yabi anr-awr nae, maeq-eu tsov lafkhoer lawr saqlaq geuf taq-euq deuq jir ni yawmuiq muiq-aer yamaeq-a laer, or dzeur coer-eu jeq yabi jav laer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr bae tov-aer naeq mae lor-e. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf Miqyaer nae ymq-eu tsawrhaq lawr, คนงานที่พระเจ้าพอพระทัย nga lor-e. Miqyaer aqduimaf-anr bae bi ymq yawtsaq-eu dawr tsawrhaq geufmawf nar, ardanq bae jeq nar, aqduimaf mawrdo yawqha yawqha ya lavsav ya lavshaw nga lor-e. Nyiq jeq tiqjeq nar, maqmuiq-eu jeq nae aqduimaf ya caev dzeur nga. Yawmuiq jeq-anr bae aqduimaf ya pov-awr nae, arsaq saq-aer ngae nar, maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq-anr, caedzaq caedawr jeq-anr aqduimaf dawqpae maqya เกี่ยวข้อง ler nga lor-e. Heulof ghae taf nar, jir ni Miqyaer aqdui ha-anr bae yawmuiq muiq-aer ymq nya-awr nae, gardanr shoeq-eu jeq, keuka muiqdui dui-eu keuka pyeufnya taef laer, aqyuif aqnyir deuq bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya lor-e. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma lor. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer nawq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqdui dui mya. Jarlif heudeuq iqnan ngamaf lafkhoer yawkeuv-awr nae ngamaf-anr bae ghaq bifnaeq laf. Ymr tiq ymr lafkhoer nar, ymq-eu keuka ghawqmyani jav-eu mae. Aerkhawf ni yawsanr ymq-eu gharduq keuka khoer nar, yawqha yawqha lavsawr taq-eu jeq khoer yabi jav mae. Teumirnae iqnan ngamaf uqduq siq ymr lafkhoer tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Tiqghaq tiqghaq maqdur ler-eu, tiqghaq nae nya-eu jeq tiqghaq maqdur ler-eu. Aerkhawf ni Miqyaer bi ymq ni gharduq ngamaf ya laeqhmq dan taq-awr, maqmuiq-eu jeq nae ngamaf yanrpaw nae yawmuiq jeq ngamaf sharpov nyani, Miqyaer nawr jawr nae sheuq-aer nae bosav naeqlaf siq. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Kharya narhaq-eu gharduq yawqha nav nuisar za guiqlanq za nyani, Miqyaer nawr ngaeqghae-awr sheuq-aer nae bosav naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav-eu.